verblijfsafdeling 10-8 hende, cliënten dan, kunnen ze gewoon hobby bonkuta en dan hobby tempo kaba. Het is eigenlijk een woonafdeling. Een paar hobby tempo kaba in dat een gespecialiseerde behandelsetting, een lugar onde dat hij tratamento specializado en dat bibe en dan. Het is een afdeling kuta basta caro eigenlijk, pas het ja hospitaal eigenlijk, hospitaal de respaldo. Ik denk passado kaba 2 anos apuro para hij in dan die verblijfsafdeling ding een lugar kuta más adaptado, más modern, más autónomo, menos hospitalización. E non lograno do di respaldo, pero ja, non sa purba saba e non lograno, sa purba FCCA e non logra. Pero e planes nang pa laga e hene nang aki no kai bau respaldo sumis, na banda di tratamento, pero na un outro lugar, maneira saba, of na maneira onbeschut of beschermd wonen, tau dat ding kaba. Ok, kiko passa agora aqui ela bira urgente. Die com ela bira urgente passou para me acorda nós aí kort geding contra AZV riba placa. Riba nebishing mil voordien ons dat ding budget bespreken ons hij budget i ding aan je AZV abisa bossa ja bossa tá korting die 5.5% ainda aunque nós estava tá pensa com nossa palavra riba é 5.5%. Anto eigenlijk nadat hazi segunos dubbel korting kuta hobby seng pa riba 2020 e 2021 lota 1.8 miljoen florin. Ding temporada ku GGZ echt zwaar overbelast, no? Kiming eigenlijk botingo haya placa mas pas over tingo assim no opende ku problema. Oké, nos bij korte, nos haya kort geding, nos gana kort geding. Het jammer kon ons tingo hazi kort geding van zo eigenlijk ta temporada kon ons tingo traga junto para solucionar nos problema na Europa kon ons chiquito pero grande, no? Oké, nos gana sei aan toch weer bisa no, bosa papier die bij 5.5% cava, bosa korta fe bosa budget, aantal no mag die bing 5.5% extra, ja. Een hoger beroep die AZV contra respaldo tawata juni aki met takere ku uitslag lota ding augustus minot takere ku nos per sei pas over nos caso ta klaar. Portaite bing mas laat per hori caso dan ta een solution i nan decision die gewis een hoger beroep mas laat. Ons daarbij waren per sei. Aantal fini november aan je passa AZV BC, ja, nou gaan we toch weer korten, 900.000 gulden riba aan je aki. Aantal desde maart na korta nos 75.000 florin pa luna, kuta hobby placa pa un fundação no asina grande, nos die no benta hende, zij daar echt cada luna 75%, 75.000 florin menos daar echt hobby placa. Que menos estava tá ding perigo grande para não sobreviver, né? Se botar cortar tu luna assim no hobby placa, sim boting chance para bezuinigen riba zij, maar basta tempo en not bij logra. Que menos bij nos raad van toezicht bij na minister die Justicia Sociale Zaken, ela bisa koke bom, vita comprende zij, nos bij juda bosse bij aan aki, ko in we misschien mil florin, pa nokai. Oké, zij met de haya ku Mitahaya ku lo qual nos palabra ku minister di Justicia Sociale Zaken ta ja integro mitahaya sai mita confia sai mesmo coscuma ma com entrevista com nos ministro presidente com mita confia pero confia ta importante confiança importante se não tem confiança ta bira hopi difícil pero accountability ta mita importante que men ja non contra politico non, però papia tá mais fácil que escrever, que men eigenlijk nos está guardando para un soort di preto riba blanco, un soort di toezegging, que in verdade o governo tá vai ajudar nos aqui. E mita supone que sei o problema si tá que vou garantir o problema si tá que se nós nota esse preto riba blanco, claramente com toezeggingen dan die nos banda, transparantie, tudo kost eigenlijk nota no problema elektronisch patiënten, dus je toekomst nos daar klaar i bonding in zij kaba. Se nós nota esse ora é meeting ku toma e decisão ku anto eigenlijk nos queira toma e decisão é desde maart ku to hopi doloroso no pa bisa bossa nos nota e placa nos no por wak pa bosso mas por sobre ja sim placa nos no por anto nos guarda te ku agora aqui anto se nos nota
preto di blanco di governo liher con nos para ribagele ora è in oktober meeting di decidi nos no por mas ora che nos no por vaak pa bos mas minota kere ko erbij na banda ei met daar konfia kuto kosten bij bon aantal kon nos hij een zachte landing gemeen kon ons cliënten dan die verblijfsafdeling dus ving die aan en aan te haaien naar lugar